Cukari wa mamirioni ma mbeca na wa muigana utoekaine ni uhithukitio mwena wa Githurai kaunti-ini ya Kiambu ni maabitha a uthuthuria unyitaniriini na maabitha a ruhonge rwa ungania magoti niruo KRA. Munini wa kaunti commissioner wa Ruiru oigite cukari uyu urahithitwo thito-ini igiri magikuirano wa ngungo. Jana usiku KRA wakakuja wakaweka seal kwa haya magodowns kwa hizi warehouses, na ndio sababu sasa tumeweza kuja asubuhi tukafungua na tukapata ziko sawa vile tuliwacha jana usiku. Ninge Bogwa oigite cukari uyu urahithanitio na irio cia mahiu niguo ndugakuranike muhaka-ini wa Kenya na Uganda. Nilipata habari ya kwamba hapa pana sukari nyingi ambapo iko kwa two warehouses, moja ni hii na ingine iko chini, na tukaweza kupata sukari nyingi sana ambayo tulijua ya kwamba imetoka Uganda na ikaingia ikiwa concealed na ama imefichwa ndani ya chakula cha ng'ombe. Ndio tumeingia hapa tukapata hiyo sukari. Kwa sasa hatuwezi sema ni kiwango gani, manake tunaendelea kuhesabu. Maabitha a borithi ni macokeirie ngatho mwingine kumamenyithia ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya ngungo, kuona ekuĩrwo erĩ ni maikĩtio ngono magĩkwĩrwo gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Wote wawili tuko na wao, na kwa sasa tutaendelea na uchunguzi tuhakikisha kwamba sukari iko sawa. Kama haiko sawa, sheria itachukua mkono wake. Kumana na unyihu wa cukari uria ukoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtie thũgũrĩ ya cukari mabũrũri-inĩ marĩa me rungu rwa COMESA, no thũgũrĩ ĩno no nginyagia ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara. Wananchi wa hapa Ruiru ninawaomba, manake hii ni soko ndogo lakini iko na mambo mengi sana. Tunawaomba waendelee kutupasha habari kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa, na haswa ile ambayo inaonekana kama hayuko halali, na tutashughulikia. Niguo kũgacĩrithia sekta ya cukari gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta muthe wa Mashujaa nĩ aheire sekta ĩno mũigana wa ciringi bilioni 1.5 cia gũteithĩrĩria kũmĩarahũra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gitau wa Wanjikũ.